Abantu bana nibo baaherize kuhamibwa ku bakwatsirwe obusheru kandi omuri aba ababiri nibaruga omu kyaro kya Rutongo omuri Kibuye kandi omwe naaruga omu kyaro kya Ndamu omu gomborora ya Kabweza kandi ondiijo naaruga omuri Byabakoora omu kaapu ya Kyakatu kandi hariho n'abandi munaana abaaherize kworeka obubonero. When we are looking at active case cases, those are cases, okay, we should mention that these children that were seen just like 2 weeks ago, good enough, all of them are still alive. So our team went onto the ground and we have confirmed that these children are responding. None of them has passed on. Olwakuba oruse rwakakorra oba amaizi gakaruga mu maiso gakagenda omu rwoya, then gakakuhikaho, gakahika mu maiso gaawe rundi ha rulimi ha soft, na muno muno ha bicweka ebikworoba oruseru nokoraki. And all the health workers who went on the ground to detect this problem. That was very big. And for sure, I thank you for that, because if we do not go out to do the checkups and whatever the tests, our children will still die miserably. Aha biro 31 by'okwezi kwikumi omwaka ogu, ab'ebyamagara bakatwara samples z'abantu 5 omu Uganda Virus Research Institute bwanyima y'okworeka obubonero bw'obusheru, kandi kuzigiire kugaruka abantu bana bashangwa barwire. Baitu tukutungire obutumara kugumya ngu abantu abaine oruseru, tuhandiika abantu ababairiire haihi rundi abakweta contacts. Saaha zinu abatukuhondera kurora ngu basobora kuhika akaire bakakoraki, bakagira nanka, habwokuba babaire haihi muno n'abantu banu abagumiibwe. Twakahikyaho abantu 32. Monica Karungi, ori RDC wa Kyegegwa kandi orikwebembera akakiiko ka task force, yajumirira abashaho abarikwosha aha mirimo. They are in their gardens, no one to attend to the patients. It is very absurd. Actually, I take this opportunity to pass on this to you. Engage your health workers to be on duty. Boona habakayi ngu omuntu weena owarara orwanyuma bwerwaho nyaburaiwe, gambira omusaho waawe wa kyaro rundi ogenda ha irwaro erikuri haihi, abasaho bongere kukwetegereza. Ab'ebyamagara bayoreka okukwatwaho ahabw'obutagira motoka z'okubahwera omu kurwanisa ebirwaire nk'ebi, ahabw'okuba ambulensi ya district yaheza emyaka 2 etarikukora bwanyima y'okutunga butandu, kandi zo motoka ezahirwe ofiisi y'ebyamagara ahabwa COVID-19 hati nizivugwa ab'eby'obutegyeki. Omu muringo nigwo gumwe, enju eyayombekirwe kutamu abarwaire b'ebirwaire nk'ebi ebirikuturira ningashi isolation center hati nayo nerarwamu abashaho kandi eshagatirwe emisiri y'ebicoori. The PHTs, of course, there are some couple of new administrative units that were created, and some of those village health team members are not yet oriented. So we really need to also put them to board. Obwo hati abarwaire aba bari aha kitanda aha irwaro rya Bujuburi, obwo abashaho barikukora ogwabo. Gashakwa Philip Murangira.